Ini mobil Salender ya teman-teman. Ini mobil monster ya teman-teman. Wah, ini ada harimau ya teman-teman. Oke teman-teman, kita bersihkan mobil truk pasir lagi ya teman-teman. Mobil truknya udah terparkir semuanya ya teman-teman. Oke teman-teman, let's go. Ada mainan apa ya teman-teman? Oh, ini ada mainan apa nih teman-teman? Wah, ini mobil Jeep warna merah ya teman-teman. Wadidaw, bagus sekali nih teman-teman. Oke, lanjut teman-teman. Ini mobil tangki ya teman-teman. Bagus sekali ya teman-teman. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Nah, ini sepertinya udah habis ya teman-teman. Oke teman-teman, langsung kita cuci. Oke, sudah bersih ya teman-teman. Kita lanjut teman-teman. Wow, ini ada mainan Captain America ya teman-teman. Wah, bagus sekali nih teman-teman. Oke, lanjut teman-teman. Wow, ada mainan apa nih teman-teman? Kita bersihkan teman-teman. Wah, ini ada harimau ya teman-teman. Wow, seram sekali harimau ya teman-teman. Oke, lanjut kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, sudah habis ya teman-teman. Oke, langsung kita cuci teman-teman. Oke, sudah bersih teman-teman. Kita lanjut bersihkan teman-teman. Ada mobil apa nih teman-teman? Wah, ini ada mobil patroli ya teman-teman. Bagus sekali nih teman-teman. Oke, lanjut kita bersihkan teman-teman. Ada mainan apa lagi nih teman-teman? Wow, ini ada mobil truk pasir ya teman-teman. Bagus sekali nih teman-teman. Lanjut kita bersihkan teman-teman. Oke, sudah bersih. Langsung kita cuci. Oke, sudah bersih teman-teman. Kita cuci yang besar sekarang teman-teman. Langsung kita bongkar ya teman-teman. Wah, ini ada mobil apa nih teman-teman? Ini ada mobil truk tangga pemadam kebakaran ya teman-teman. Wah, bagus sekali ya teman-teman. Oke, lanjut kita bersihkan teman-teman. Ada mobil apa lagi nih teman-teman? Wah, ini mobil apa ya teman-teman? Ini mobil truk molen ya teman-teman. Tuh teman-teman, mobil truk molennya copot nih teman-teman. Oke, kita lanjut bersihkan lagi teman-teman. Ini mobil derek teman-teman, untuk narik mobil yang mogok ya teman-teman. Wah, bagus sekali ya teman-teman. Oke, lanjut kita bersihkan. Langsung kita cuci teman-teman.
Oke, sudah bersih ya teman-teman. Oke, lanjut kita bersihkan yang lainnya teman-teman. Kemudian apa lagi nih teman-teman? Wah, ini ada motor Harley ya teman-teman. Bagus sekali nih teman-teman. Oke, lanjut teman-teman. Ada apa lagi nih teman-teman? Ini mobil monster ya teman-teman. Wow, bagus sekali teman-teman. Kita lanjut bersihkan yang lain teman-teman. Ini mobil ambulan ya teman-teman. Wow, bagus sekali nih teman-teman. Oke, kita lanjut bersihkan teman-teman. Kita cuci dulu. Oke, sudah bersih teman-teman. Kita bersihkan mobil yang terakhir nih teman-teman. Mainan apa nih ya teman-teman? Wah, ini ada mobil loader ya teman-teman. Untuk menaikkan pasir ke atas truk teman-teman. Bagus sekali ya teman-teman. Oke, kita lanjut bersihkan. Ini mobil Salender ya teman-teman, untuk meratakan jalan teman-teman. Oke, lanjut kita bersihkan teman-teman. Ada apa lagi nih teman-teman? Wow, ini ada kereta api Thomas ya teman-teman. Bagus sekali nih teman-teman. Oke, lanjut kita bersihkan. Sudah habis mainannya teman-teman. Kita cuci teman-teman. Oke, sudah bersih teman-teman. Sekarang mobil truknya sudah bersih semua ya teman-teman. Tuh lihat teman-teman, sudah bersih semuanya ya. Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya.